Roi'n gwahodd Rhun ap Iorwerth I annerch y Senedd. Wel, diolch I chi gyd. Diolch yn fawr llywydd yn gyntaf, a llongyfarchiadau gwresog I chi ar gael eich ethol I rôl ac i'r dirprwy lywydd hefyd. Dwi'n gwybod fod lles ag enw da yn Senedd ni yn bethau sydd yn agos iawn at eich calon chi ac y byddwch chi yn geidwad a chenad teilwng I gartref ein democratiaeth. Diolch I chi. Braint fy mywyd I ydy cael fy ethol yn brif weinidog ar y genedl sy'n golygu cymaint I mi. Dwi'n dechrau'r daith yn wylaidd, yn dyledus I gefnogaeth a chariad fy nheulu sydd yma heddiw, a fy mam sydd â'i dylanwad arna I gymaint ag erioed, ac I ffrindiau a chydweithwyr. A dwi yn ysu I addalu yr ymddirieddaeth mae pobl Cymru wedi roi ynddo ni ac I wireddu y newid y mae pobl wedi datgan mor glir y maen nhw am ei weld.